Bayan. Ay na, makabanog matagmalmalong nga agrikrikos nga gatgatang iti bote. Landaw ka na niya pa di ta mabalin nga ilakaw bakit? Anya nga rod nga ilakay. Masapol nga aganos ta para kadagiti anak ta. Nang runa ni Ligaya. Nasaot nga agadal ti inauna nga anak ta. Isa arumbang laang nga ipaay ta ti amin na kabailan ta. Nako namon minyang. Sapay dandanin agtorpos ni Ligaya. Pudno ta ko namdol po. Kahit si Kangay, kumusta tinagmalom at trabahom ka si street sweeper? Ay kaskan ka, nabanugak mo't Nang runa kat may bababadak iti darang ti init. Nagtudaw, matuduanak maglakay. Masapol nga rod apapigsaan ti resistensya bakit? Di mo itulok nga agsakit ka. Ay talaga saan Naimbag ko man noowan dagiti anak tamang namnama kadata. Naku nabaon. Alaman nga rod tama panak agderam aus. Sige nga rodon Dolpo, tagidantan amang rabi Saan abali dagiti anak ta tanalpasdan anangan. Analpay ti abagam asimang part Ligaya. Maupupayak ngamin tatang. Apay? Anya ko matipakaupayam ngay. Kasanumat ngamin tatang. Uray nakatupusa ko ni ti kolehiyo. Marigata naklatang agsapol iti trabaho. Anak, talaga akasta. Anos kan pa nagpursigi ti masapol. Sana rumba nga mapukawan ka iti namnama? Tatang, iti panawon ita, masapul ti kirad ti pakinakam, ken natib karapamate, amakastrak kamot lang iti trabaho anak. Saan narumbang amaupay ka, wano maawanan ka iti namnama? Sige tatang, laglagi pagkakanayon day tabalakad yo. Panunutam laengan dagiti rigat mo anagadal. Nakaturpos ka iti laksid ti kinarigat ti panagbiag tayo. Aramidam kumaday ta nga inspirasyon mo iti panagsapol mo iti trabaho. Papa naman Ada na awat ko apaka mo ading. Masapol ang makisinnarakak iti taoan ng kontak kanyak. Sino manang? May sa politiko dito'y matlaang lugar tayo. Ha? Ikararag mo ang mapagasatan ako maading ko. Tano mapasamak day ta, makastrakak-lakit din iti trabaho. Sige manang, agpray ak. Wan ading, kat ikarikan ka, guminawan ti panagbiag tayo no adanton trabaho. Kiyat ko dayta manang. Sa anak to lang ang makatulong kadananang kantatang. Sakto pa yan ti makaamo amang paadal kan ka. Agpay sumanang? Wan ading ko, iso asapay lako mata mapagasatan nakiti pag nakita. Iti kasta, maadaanak matan iti trabaho, kat matulungan kayo na pamilya. Kasta, adan trabaho anak ko.
Nanang, naawat ka sekretarya ti congressman dito'y lugar tayo. Ay nagsayaan ngay nukasta anak ko. Talaga nanang, iso asigurado ang makatulong akton kada kayo. Ay, mabitla ang anak. Adala kayat ko alawagan. Anya day tananang? Di mo't agdinamag ang makakanigid ti congressman dito'y lugar tayo. Nanang, husto akade, ligaya. Nanang, kasta ngagpaiso. Ay di pa ikit din mairaman kanton iti anyaman nga aktibidad da. Nanang, ngamawan anyaman na kanyak. Ti importante kat adan trabaho. Agsweldo akon kat makatulong akon kada kayo. Anak, sigurado ka kadi iti da itaasin rek mo. Apay kumasaan nanang? Di kay kadi maragsakan ta adan trabaho? Maragsakan anak. Ngamamangan numaisagmak ka dita. Iso akasayaatan og sapul kalaangan iti sabali a pagpaayam. Panagkunak ngamin kat awan tinasaya at apagbanagam dita. Maisagmak kalaang. Anya kayong mutananang. Apay nga pagsapulan dakiti sabali at trabaho. Kakaiso na nakastra kakon. Pagikatandakit din. Saan ko mangagbalin anang ngudel ti panunod yun, nanang? Saan kayo basta mamatilatan ka dagiti madamdamag yo may papan ka ni congressman? Basta, agpaayak ka sekretaryana tapno addan pagsweldo ak. Jack ilibak, akinasuron ko ti kasjay asingasing ti inak manang Emmy. Malaksid ngamin ang magagaran akon nga agtrabaho, tapno makatulong ak kadakwada. Rimming baw iti panunot ko ti kinaawan adal ti inak. Iso nga inyalang-alang ko ti balakad na kanyak, nga uray pa'y amok apudno ti bagbagana, maipapan iti pagpaayak a politiko. Nupay kasta, saan nga agsarsardeng ni nanang amang balbalakad, kan mangal alukoy kanyak, asa anak nga agpa-impluensya iti amok, kan kadagiti kakadwana, kat agsapulaklaangan iti sabali apanggadak. Ti bagayo kanyak nanang? Ay, pampanunutak laang ti posible a pagbanagam anak ko. Siyak ti madandanagan para ken ka. Anya ko mati amoyo nga kat saan kayong mata nakaadal? Ligaya. Oh, saan kat din ngagpaiso ti imbagak? Saan kayo anak kaadal? Iso nga anya kumangay ti amoyo, maipapan ka dagiti mapaspasamak iti komunidad. Ay, una yun ti kasta pa nagsasaum anak ko. Awan mo ti dakas iti ibagbagakot. Kas iti nakunakon, jakla kayat ama isagmak ka. Si kalaang mo ti pampanunutagkat. Tiket di bagayo nanang, adakun kunang yo, iso kasta ti bagbagayo. Takasan mo. Kas iti na ibagakon, saan kayo anak kaadal, iso adi kay makapagpanunot itinawada. Sana kasta patpatsyan nyo latan ti anyaman amang mangagyo, nga uray agdadata mo't abalikog. Agpanunot kayo man, nanang?
Ay kat gaya mantik asta nga imbagakan kaniligaya nga anak tamin yang. Dolpo, Di nalangatan na panunot amadanagan kalaeng para kan kuana. Ate karadkad na tiyal alikakam. wen nga road, iso pa nagkunak. Linamutan ti balikog a sistema ti panunot ni ligaya nga anak ta. Gapo iti panagtrabaho na ni congressman. Ay, menyang. Ngam sa anak a mauma amang balbalakad ken mangbagbaga ken ni ligaya. Masapul a mabawing ti panunot na sakbay a maisagmak. Anay ko. Ne, apa yan menyang? Anat mapaspasamak kan ka. Ay, agsana ang mananti tiyan ko, Dolpo. Anya? Sa balin ti mariknak. Kan saanan anormal ti panagibleng ko. Ha? Anya nga mintikinan mo aya? Awan mo ti amo ka mabalin anay kontrakinan ko. Basta sumagmamanon nga aldawan adlaw ko. Asaan anormal ti panagibleng ko, Dolpo. Ti bagayo tatang, apay kaya't nakakasarita. Ligaya anak, kaya't kula kumaalawagan kan ka nga awan ti dakes nga intensyon ni nanang mau, iti panang balpalakad kan panangal... Ay natatang, no maipapan iti day taabanag, pangaasiyo kumata sardengan dakon aser-sermonan. Di kay kat maragsakan latakuman, tagsusweldo kat matultulungan kayo kadagiti mabusbus diti balay. Kadagiti pagkasapulan tayo, nang runa ti panagadal ti kabsat ko. Anak, pagyamanan mi dayta. Ngam tila ang Ay na, punto na... makapauma kayo. Sa-isaya at langan o pumanaw akong diti balay. Anya, ni isa din nung ay ti papanam anak. Makamuditan, basta na uma akon adumdum ngag kadagiti sermon nyo maipapan iti amok, iti pagtrab-trabahwak. Kunamlan sino kayo akalaingan? Ligaya. Iso atap no agulimak matan ti panunot ko, manipod iti makarengreng apa magbagayo kanyak, pumanawak laangan dito'y balay. Amom, husto lang tinaramid mo alimasin ka niti pagnaidan ligaya. Rodel, Saan namin narumbang nga kumbinsirin da kadagiti dadakkel mo nga agikat kay ti trabahom ka sekretarya ni congressman. Kang runaan na, biddo ti panangal allokoy daken ka asumina ka iti grupo mi nga idadauluan ni congressman. day tangarod kat, di dala tagyaman latakuman, ta makatultulong nga kadakwada. Dagiti kas iti dadakkel mo ti may sa kadagiti lapad iti ilablaban tayo. Lapad iti amin na plano ni congressman. Rodel, Laglagi pa makanayon. At ikang runaan nga ideolohiya ti grupo tayo. Kat ti pan nakasalwad dagiti babae akasken ka. Kastamutan ti panang tubngar ka dagiti kilo apagan nurutan ti gobyerno. nga rodan, saan tumot namin na makaawat dagiti dadakkel ko? Nang runa ni nanang, takasano, saan damot kami na nakaadal? Dahi tatirigat na itan. Saan daan nakaadal? Iso ang nalakadalang amamatpati kadagiti kilo apagan nurutan ti gobyerno. Iso kasi tinakunakon ligaya. Husto lang ti pangadeng mo asimilan iti pagnaidan. Tapno saan da kan nga impluensyaan dagiti dadakkel mo amamatpati iti saan nga umno a sistema dagiti agturay. Alakit din ligaya. Agsagana kan. Madamdama lang, mangisayang kat tayo manin iti rally. Tapno mayebkas tayo ti panirigan tayo kontra iti kilo apa nang imaton dagiti adda iti takam.
Determinadoak alinamutan ti sistema ti grupo akim mapengak ti panunot ko, Manang Emmy. Iti ababasarita na brainwasakon. Amin anawaya nga oras ko ket imbukbuk ko iti pannakikaykaysa kadagiti isaysayang katmi a protesta wenno rally. Jak pa'y malagipan ti sumarungkar iti balay mi. Tapno kumusta ako mati pamilyak. Wenno uray ituludakla ko maida iti abastuda. Mano a Mother's Day, Father's Day, ken naduma-duma pa'y nga okasyon ti naglabas, ajak sinarungkaran ti pamilyak, gaputa tilatan ibilin, wenno ibaga ti grupo akim mapengak ti patpatsek. Di manon ti sumagmamano atawan a pinapasak ti pamilyak, Manang. Naitanam pa yan idi ti panunot ko a masapul aguraek ti gobyerno. Saan laaday ta, Manang? Insaksik da pa iti isip ko a masapul aguraek dagiti dadakkel ko. Gapu kano tamamatpati da kadagiti paganurotan ti gobyerno a kontra iti amin nga ilablaban mi a karbengan ti tunggal maysa. Aging gaadimteng ti maysa nga aldaw. Masapul ana simpa kanayon daytoy lamisaan diti opisina ni Congressman. Tapno na pintas akitaan no adda dumtang asa nga ili. Sapay nagaduti sa nga ili ni Congressman no daduma. Agsasaruno ti umay makipatpatang kenkwana. Isu aka sekretaryana. Responsibilidad ko pagtali na edan anadalos ken nasimpa ti lamisaan na tapno sana nakababain. Ada kagayam dito'y opisina, Ligaya. Wan sir. Isimsimpak to lamisa. Ay! Sir! Apay pinisalyo mo itong tipatong. Sir! Apay arina masyo ti barukong ko. Di ka nagkadkad. Kursunada ka, Kita kayo! Ayop! Bastos sa congressman! Agasam tinaramid na! Rinamas na kitin ti patong ko! Kastamot ng ti barukong ko! Ayop talaga! Apayan ako na mabastos ni Congressman. Anya tinaramid na kan kaya? Agasam! Tarinamas na ti patong kan barukong ko! Itay na danon nak nga agdaldalos iti lamisaan iti opisina na. Si Kamat Ligaya. Gagangay lang dayta. Anya ti kunam Rodel? Kunak, gagangay lang dayta. Si Kamat. Di kalata pinagustuhan ko man ni Congressman. Anya? Nag-aasat ka nga rutan na kurso na daan na ka ni Congressman. Iso ngayon ton sumarno, di ka naggadgad. Pagustuam latan ni Tanyaman na kayat na ni Congressman. Ta sigurado, saan ka nagbabawi? Mala, panawan ka pa dito ya. Tado pa'y taramidak. Sige. Diyos ko, aapayakas niya mo itong tibagbagan ni Rodel. Agasam, tasaan ka no arumbang anagkadkadak iti inaramid kanyak ni Congressman. Diyos ko, gustong sa mo ti patigmaan kanyak ididag iti dadakkel ko. Nangruna ni Nanang. Talagang sa nagbidutak iti panagtrabaho kiti ayo pa Congressman. Ngagdinamag ama kakanigid. Diyos ko,
pod nagikatak ka sekretarya ni Congressman idi binastos nak. Di ako nakastrak iti sa bali at trabaho. Naibusan ti urnong ko a pinagbaybayad ko iti abang ko. Kastamot ng dagiti daduma paya paggastusak. Kasano aklaangan ita. Anya nga tatirumbang aramidag, Diyos ko. Uwan nga paiso. Ti pamilya ka pinanawag. Dananang kantatang. Kastamot ng tikabsat ko. Kumusta da nga tan? Maawat dakpay nga tano bilang tagsubliak kadakwada. Makamuditan, agawid ako ni Jabalay. Nakababain man kadagiti dadakkel ko. Nang runa ka ni nanang. Tadyak ingkan kano idi ti balakad na. Awanan ti maramidak. Agsubli akon kadakwada. Tadyak ako na amunoan niya ti aramidak. Agyaman tanagawid ka matlangan, anak ko. Diyos ko nanang, apay ang nagkutong kayo matan. Anyat na pasamak ka na kayo. Ligaya, anak. Sakpay apimanaw ka iti poder me. Marikrik na ni nanang mo dagiti sintomas ti sakit na akulon kanser. Colon cancer. Day tataag pa iso ligaya. Kimaro ti sakit ti inam idiawan ka ni ti poder me. Saan mi na ibagbagakan kan ata di kamatan si marungkar apolaus. Diyos ko. Agabay. Saan anapatag ti may papan kanyak ligaya anak. Tinapatag ita, nagsublikan, nagawid kan, katagdadan natin. Pangasim, tadi na kami kuman pampanawan, ligaya. Sana nanang, diyan ko na madayo kasi tinaramit ko. Pagkawanindag tanalilawag. Pagkawanandag ko, ma. Insang sangit ko tinagkid daw iti pamakawan kadagiti dadakkel ko iti daydi akan ito manang Emmy nang runa iti inak. Napalalo ti asik kan kuana gapo tanasang petak a napalalon ti kutong na ken madlaw a nakapsuten. Kayat kuman nga ipakaammo kadakwada tinapagteng ko iti ima ti awanan bain a politiko a nagpaayak. Diako na aramid manang, gaputa jak kayat amadagdagan pay ti dagsen ti barukong da, gapo iti sasaaden ni nanang ko. Sumagmamanulaang alawas, kalpasan ti panagsublik iti sidong ti pamilyak, pimusay ni nanang. Kat uray no ulit-ulit kapag babawyan ti jak panamati kadagiti balakad na idi kanyak, awanan ti Serbina manang Emmy. Ingka gumaak nga rod ti nangabarwanan. Kat babaan iti tulong ti namarswa
Ken ti gobyerno ana minsan a ginurak gapo iti pan nakaalilaw ko, napasayaat ko ti panagbiag ko. Mangisursuro ak itan iti para publiko a pagadalan manang. Ket syakon ti makakaammo iti pagbiagan mi, karamanen ti panagadal ti kabsat ko. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, ligaya. Ligaya pagayam ko umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. No dadduma, pagarupan tayo nga amo tayon ti amin, wenno nalalaing tayon ngam iti asino man, ngam biddot day ta pamati, tauray pa'y makuna nagturpos tayo, ad-adulat ta nga amang ti ammo, wenno kababalin dagiti natataengan, nang runa dagiti dadakkel tayo. Saan madkat amaksayan ti kinasirib, wenno anyaman akababalin tayo, no dumngeg tayo iti pammagbaga dagiti adda iti aglawlaw tayo, nga ammo tayo met anamuli iti kapadasan, ken nabatak iti pannubok ti biag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Ti masakbayan Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Lorena anak, apay asangit-asangit tapo ka. Tiyak man na mo tatang. Ang mga numabisinan, pasuswam at hakaasim at asangit-asangit. Tatang. Alaan anak, mabisin lakit ni daytan. Sige tatang. Makita kung naktumot ka mabisinan ni so asangit-asangit. Pasensya kayon tatang. Tadyak mo't ngamin na mo mabisinan iso asangit-asangit. Maawatan ka anak ko, takasan daw. Nagubing ka mo't ngamin anak balin nga ina. Kapilitan pa ina nagsardeng ka nga agadal gaputadan anak mo. Tatang. Narigat ti sitwasyon mo, Lorena. Isa masapol nga agbalin ka anatibker anak. Di ka agdaan nagtaadda kami akanayon dito'y kaninanang mo amang tarabay kan ka. Agyaman tatang. Katsapay lakuma, tama pakawandak ka po iti kastoy ang nagbanagak. Pakawanandak kuma tatang. Nagunaganday taasan na ay mulakay. Pampanonodak nga minti kasasaad ti anak ta. Nakakaasi ni Lorena. Lakay. Ubing unay anaadaan ni ti responsibilidad. 16 na lang. Mahanya ngay nga rod, kat pinanawan mo ti awanan bain anak kasikog kenkwana. No intakder na kumati anak ta, oray kaskasano, adda katulungan ni Lorena. Ngam saan mo tapinanawan na apaman anaamuan na masikog ti anak ta. Ay, na yan. Day takot nga mintibunga ti kinarasok da kitag tutubo ita. Kat ti kaasay, dagit ni babae akas ita anak ta, ta isuda at talaga ti dihadaw. Lakay. Heso asaan arombang abaybay anta ni Lorena, bakit? Data ti rumbang amang tarabay kan kuana, tadata ti dadakkel na. Wala, saan arumbang abaybayan ta ti anak ta? Igiya kan tulungan talatta, nga uray pa'y nagbalinan amay sa nga ina, itinaganus unay nga edad na.
Nakaragragsak ni nanang amangay aywan iti anak ko, tatang. Wan nga raw, anak. Kanuray siyak. Maragsak anak mo't una iti apukok ta makaparayaw. Tatang, itatadon ti tawan ti anak ko. Masapol amang gadak matan. Ay, Lorena, anak. Saan arumbang nga ipabaklay ko kada kayo ti responsibilidad? Arumbang asyak ti mga ramid. Manipod na kaaramid ak iti bidot. Awan apulos tinangag ko kada kayo kaninanang, tatang. Isong iti day ti agundaway. Masapol nga agtignayak matan para iti masakbayan mi nga agina. Anya ti kayat mo asawan, Lorena. Palubusan dak ko mga umadayo tamang gadak, tatang. Anya? Kas iti nakunakon, 20 taon ti anak ko. Isong ipakaasik ko makada kayo ano mabalin. Ibatik payla kada kayo ti anak ko tapno makataggadak. Diyak ngamin kayat ada kayo ti marigrigatan para kada kami, tatang. Lorena, anak. Pangaasiyo, tatang. Maawatan dak ko, ma. Narnakanan ti apo ko talakay. Nakain-inosente akit kitaan ti langana, kabayatan ti panaturog na. Ay, naimbaglakit din ata nairuam ka data ti apo ko ta. Iso asa na may kaway ti kaadla ti inana iti adayaw. Ay, kumusta nga tamot ni Lorena ijay Makati, lakay? Panagkunakit na sayat mo ti kasasaad na ijay. Takas iti na pagsasaritaan tayo sakbay ngay madayaw. No saan anasaya ti pan nakigasang-gasat na ijay. Kasayaatan lang nagsublimot lang diti lugar tayaw. Sa bagay, ay makunakmot kit di ahusto ti na ibagam. Tanaragsak mo ti di imawag kada taapaman ang nakagteng ijay. Pudno day tabakad. Katsapay la kumata na baligi ti panagtrabaho na iti adayaw para iti narimat ang masakbayan da nga agina. Pulo kat 8 ti tawen ko, idi madayuak kadagiti dadakkel ko, kastamoten iti anak ko, manang Emmy. Nakastra ka kas contractual employee iti may sa kumpanya ti telepono iti Makati City, no sa dino, minimum ti sweldo. Masansan amaladaw apasweldoan da kami iti pagpapaayak. Iso akas tauna iti panagimpad ko, nang runakat kagudwa iti masusweldo, ti ipatpatulod ko kadagiti dadakkel ko iti lugar mi. Tapno masuportarak ida, nang runa ti pagkasapulan ti anak ko, a pinanawak kadakwada. Iti maysa nga aldaw, kinasaritanak ti maysa kadagiti katrabahwak. Amo kasan ka kontento ti masusweldo mo iti pagpapayan tayo, Lorena? Ha? Dino? Sana may limod kan ka nga dati binukol mi nga onyon. Nga iso ti mang tubtub nga iti binto tapagan nurutan dagiti kapitalista mang matmaton iti pagpapaayan tayo. Apay nga minanas kan atob nga rin nyo dagiti paganurutan iti pagpapaayan tayo. Tapno ipaay dati rumba nga para kada tayo Tapno saan da tayo sa oran. Kat magunod tayo ti may parbeng para kada tayo ababasik nga empleyado. Dino?
Kasayatan no kumapang kan ito yun, mi. Anya? Saan aga po ta contractual employee tayo lang. Kat saan na may paitirumbang para kada tayo, Lorena. Damagak man din ka. Apeng agtrabaho ka. Tapno makatagadak. Tapno maipaay ko ti pagkasapulan ti pamilya. Nang rona ti anak ko a pinanawak kadakwada. Taga-ano ka ya? Ije ifugaw. Oh, makitam. Nagadayo ti lugar yo. Imay ka dito amanggad para iti pamilyam. Para iti anak mo. Kalpasan na, saan ang maipaay ti rumbang para kin ka? Ha? Mamate ka makitkita mo ti bidot a paganurutan dagiti kapitalista iti pagpapaayan tayo. Isa panunuto man na imbag ti jayak kin ka, Lorena. Kumapang kalangan iti onyon mi. Tasangsang kamay sa tayo ang mangilaban iti karmangan tayo. Panunutom kuma na imbag ti jayak kin ka, ha? Sige, panawan ka pa eh. Adamat ket di kinapudno ti imbaga kanyak ni Dino. Tano panunutan ana imbag. Malaksid a nagbabala nga rudon ti pasweldo da kada kami. Kanayon kami pa'y amaladaw ngagsweldo. Nalawag agun-gun dawayan da kami ababasit nga empleyado. Iso nga adda punto ni Dino kadagiti imbaga na kanya. Agyaman ak na nakaamiris kamatlangan, Lorena. Napanunod ko ngamin, akos to amin dagiti imbagam kanyak Dino. Kapaliiwan mo. Malaksid a nababati sweldo tayo. Kanayon tayo pa'y amaladaw ngagsweldo. Kakaasi tayo namang bambanat iti budget tayo. Talagamat. Iso nga iti onyon tayo. Saan ang mabali na kanayon na maladaw ti panagsweldo tayo? Anya ti kayat masawan. Tunggal maladaw na ngagpasweldo. Ti pagpapayan tayo akumpanya ti kayat kasawan. Mangisayang kat tayo ti protesta. Agrali tayo. Anya? Kasta taramitin tayo tapno manggag na titimag tayo. Saan ka di kakadwa? Rumbang lang agrali tayo tunggal maladaw ngagpasweldo ti pagpapayan tayo. Rumbang lang. Ipkas tayo tirig na tayo ha. Kasta ka naramitin ta. Huwag ka kadwa. Katadad na bumilag to unyon tayo. Taumatado tayo. Saan na mabalin na mapanuinuyan ti bidot na paganurutan dagiti awanan bain na kapitalista. Da tayo ababasit at trabahador ti rumbang nga masurot. Tada tayo tinakakaasing agtrabaho. Nasken nga ipaayda ti rumbang para kada tayo. Masansanan di pa nagrally tayo Dino. Gapo na kanayon mo na labsingan dagiti kapitalista ti karbangan tayo ababasit at trabador. Saan lada ita? Masansan pa maladaw ti panagsweldo tayo. Wan nga ron. Laglagi pam ti kanayon niya bagbagakin ka, Lorena. Saan na rumba nga paipayat tayo latan kadagiti kapitalista. Pagrigrigatan tayo tikid-kidawon tayo kadakwada. Isa rumbang lang ngay paida. Dino. Mamate ka maawatam ti amin ni bagbakan ka, Lorena. Wendino, sanda ka kadwa agprotesta. No kontento ak iti maaawat ko manipod iti pagpapaayan tayo. Gusto ka? Rumbang lang agprotesta tayo. Tapno ipaayda ti maiparbeng para kada tayo. Pasensya kayo pa laeng, no jak makaipatulod itaabulan na. Saan kami pa'y ngamin ang nagsweldo? Paawatan da ka, anak ko.
Kamunay mo tanday ta pagpapayam. Apay akas ta ti aramid na kada kayaw. Dayta nga rod kat. Ngam di kayag da nagtatang. Ar-aramidon mi ti rumbang. Tapno magunod mi matlaang kadagiti kakadwak ti rumbang apara kada kami. Anya ti kahit mo asawan, Lorena. Narigat nga ilawlawag no iti cellphone lang ti pagsaritaan tayo tatang. Basta, agan anos kayo pa'y kuma. Sana bale, tagi paw itak adagos, apaman ang makasweldo kami. Sige, Lorena. Basta agan anad ka kanayon di tawan. Uwan tatang, didak pagtanagan. Sige nga rudan, tadapay aramidak tatang. Bye. Mamati ka maawatan dakda tatang, no sa anak pa'y lang agipawit. Masapol mi ti kanayunan apondo iti unyon mi. Iso nga itad ko pa'y lang ti sweldo, kas iti napagnunuman mi nga agkakadwa. Agrabuata kun, makisinara ka kadagiti kakadwak iti unyon, ta itad ko ti sweldo, kas kanayunan apondo mi. Kuna ni Dino nga dayam ammo na kada kami ang makatulong iti unyon mi. Iso nga agrabuata kun. Sino ti grupo akadwa tayo ita? Apay nga daigam da. Lorena, isuda ti pudpud na mga isaksakit kadagiti kas kada tayo. Anya? Isuda ti kang runa na mga ilablaban iti karbangan dagiti kas kada tayo ababasit nga empleyado. Apay asaan lang ati manggura kadagiti kapitalista iti pagpapaayan tayo ti surusuro da. Apay akayat na aguraan tayo ultimo ti gobyerno. Gapot ati gobyerno ti puun ti amin na kinarigat ang mapaspasaran tayo, Lorena. Anya? Day tatagbay so. Tati gobyerno, patpatarayin mo't lang dagiti kapitalista mang parparigat kada tayo. Isa arumbang lalabanan tayo ultimo ti gobyerno, tapno magunod tayo ti rumbang apara kada tayo. Masapol ang mailaban tayo ti karbangan tayo. Pinsan apan nakikapeng ko iti unyon iti pagpapaayak. Namin pinsan ang nagbaliw ti panirigak iti biyag manang Emmy. No sigod ang makailaslasinak iti para iti masakbayan mi iti anak ko. Kan makaipawpaw itak iti paggastos dagiti dadakkel ko iti lugar mi. Naputed ang namin pinsan. Gaputa kadawyanan nga ar-aramatan mi iti grupo mi ti matmat gadak. Kas iti nailanad ko iti surat ko manang, makisinsinnarak kami pa yan iti may sa agrupo, amang isursuro kada kami, alumaban iti gobyerno. Iti panaglabas dagiti aldaw, kabayatan nga umadado ti maeng-engganyo mi nga agbalin ang miyembro ti unyon mi. Masansan meten ti panagrali mi, agingga ang naapektaran ti operasyon ti kumpanya, apagpapaayan mi, kat nagsara manang Emmy. Kasano dayto yan, Dino? Nagsaramot ti kumpanya pagpapaayan tayo. Lorena. Kasano tayo pa itan? Awanan ti pagsweldon tayo. Katanya pa'y ngay. Di kanya-kanya tayo na, Lorena. Ha?
Kinapod na, ultimo siyak. Diyak mata mo na niya ti rombeng aramida kita. Awan mo tan ti panggadak, gapoy ti panagsaran ti pagpapaayan tayo akumpanya. Dino. Sige, panawan kan Lorena. Ado pa'y tinaskan nga aramidak. Jakmat lang makasapulan iti sabali a pagtrabahawak. Kasano itan, sapay na ibuson tinabatbati a kwartak. Jak pa yan nakaipawpaw it kada tatang. Anya ti aramida kitan. Ha? Ni tatang ti umawawag. Apay nga ta. Hello? Tatang? Lorena, anak. Pang-aasim tagawid ka kuma. Ha? Apay tatang? Di anak mo, ag nangabay. Anya? Apay tatang? Anya tinapasamakan ko na? Nakaptan itinabag ka na sakit. Masapol ti kwarta abuspusan iti ospital, anak. Ang mga nanya ti mapasamak iti apo ko may saan na may ospital. Diyos ko! Mangiremedyo ak tatang! Agawid ak kadagos! Urayan dak! Kami matan. Lorena, anak. Inaramid mi kaninanang mo ti amin. Awan mo't namin tinapasamak. Tag-urang ti kwarta abos-busan na dya ospital. Impagarup mi no gagangay lagor-igor ti kimpat kan kuana. Angam saan mo't gayam. Tana typhoid mo't gayam ti anak mo. Angam nada ko makwarta madadaan na nabusbos. Amang ano na ispalpay ti apokok. Angam anyan tawan mo't kwarta tayo anak. Basol ko na iti tatang. Basol ko. No inaranam ko kabati kwarta ka nagtap-trabaho iti sa bali a lugar. Anda ko manaramat iti panagkasapulan tayo. Namasaan, tanagpaalilawag mat ngamin. Lorena, anak. Nabasol ko na iti tatang. Basol ko na apoy anatay ti anak ko. Ngawan man la tinaramidak. Basol ko. Lorena, anak. Kaya't nakamakasaritan ni Kapitan. Apay ka no tatang? Panggap nakatulungan tapno makaadal ka manain. Kahit malipatam tinasaam na pasamak. Tatang?
Kuyogan nakakano nga umasidag iti Commission on Higher Education wano CHED tapno maipaayan kay ti scholarship. Iti kasta makaadal kamatlaang. Maikariak pa'y nga tatang. Saan pa'y nga taanala daw ti amin? Apay kumangay asaan ka maikari anak ko. Maikari ka. Sana bali tatulungan na ka ni Kapitan. Tatang, Di mo kumapalabsan day ti agundaway, Lorena. Manmano sumangbay ti kasto nga oportunidad. Gundawayam, tabarang makatulong kan ka. Tapno malipatam tinasaam, anapasamak. Na anak, napintasan ti trabaho may ti gobyerno kas may sa certified public accountant. tatang, Kalpasan ti ado apan lubok, dimteng matlaang ti napintas agasat mo anak ko. pudno ti ko na ti amam anak ko. Kamaudyanan na, napintasan ti biyag mo. Nagbaligi ka ni ti biyag. Pudno ang nagbaligi ak nanang, tatang. Ngam saan ang mailibak tila dingit akup kupikupak iti barukong ko. Gapo iti napasamak iti daydi anak ko. Lorena, anak. Anak ko. Ay, Itala maamiris ko ang naalilawak gayam, nanang. Tatang. Nagpailuyo sa kadagiti tattao amang gurgura kan mang tubtub ngar iti gobyerno. Iso nagbanag iti awan dagiti nagrigrigatak. Idi madayuak iti dannayo iti daydi anak ko. Tapno manggad. Nagpaalilawak kadakwada. Tinubngar kan ginurak ti gobyerno. Ngam idi nagtinag ti kwenta. Gobyerno matlaang tinakatulong kanyak. Iso naragpat ko ti ayan ko ita. Nagbidutak tatang. ay. Nanang. Naalilawak. Pudno manang Emmy, nagbidutak, nagpaalilawak kadagiti tattao nga impagarup ko no makatulong kanyak. Ngam isuda gayam ti puon ti pakaisagmakak. No mapampanunot ko ti panakaalilaw ko idi agkabanwagak. Diyak malapdan ti panagarubos ti luwak, nang runa no maipalagipan kanyak ti nagbanagan daydi anak ko.
No sa anak ko nagpaalilaw kadakwada. No jak ko maindunar iti kimapangak a grupo dagiti natgadak idi. Adda ko mabinusbus ko idi nagkasapulan day di anak ko. Kat nalabit nga aging gaita. Adda ko mapayla iti den nami kadatatang. Ngam uray pay nga taagluaak iti dara. Saanan ang maisubli tinapalabas. Saanan ang mabaliwan tinalpasan ang napasamak. Ano tingitingan ang naimbag kat aramid dagiti oportunista at tao. Amang daddadaal kadagiti agkakapintas a programa ti gobyerno para kadagiti umili. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Lorena. Pagayam a Lorena, anyan tinapasamak kan ka. Husto ti kunam nga inalilaw da ka dagiti oportunista. Dagiti mangibagbaga nga da napintas nga ideolohiya nga ilablaban da. Ngam ti kinapudno na kat para laeng iti bukod da pagsayaatan ti al-almananda. Nasakit la panunutan ana isakripisyo pa iti biag ti anak mo sakbay anak ka-Ameris ka. Husto matlaang ti kunam asaanan a maisubli tinalpasan a napasamak. Kat agserbi a pagadalan daytoy pakasaritaam, tapno mawaknitan ti panunot dagiti nalaka a maalilaw iti nasamit a pannarita dagiti oportunista. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo.